أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di majelis ini dengan seluruh karunia-Nya Allah, nikmat-Nya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita beratan dipanjangkannya Allah umur kita dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita bertahan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Masih membicarakan tentang salat yang disunatkan. Yang pertama semalam ada namanya salat sunat isyraq. Kemudian yang kedua sudah kita bahas ada namanya salat sunat duha. Yang ketiga yang lagi akan kita bahas ada namanya salat sunat hajat. Jadi ada di antara gawian sembahyang yang wajib lawan nang sunat. Nah, nang sunat di antaranya ujar sirin ada sembahyang hajat. Nah, ini rancang kita laksanakan biasa. Inggih napa ada hajat tulak haji umrah, ada hajat orang misalnya napa memugai rumah lah, memugai toko, memugai usaha dan sebagainya, ada sembahyang hajat biasanya. Nah, itu karena memang demikian ujar Rasulullah, man kanat lahu ilallahi hajatun, barang siapa adalah baginya kepada Allah hajat. Napa hajat kepada Allah? Au ila ahadin min bani Adam, atau ada hajat kepada manusia. Nggih. Fal tawadda fal yuhsinil wudu'a wal yasil rak'ataini ila akhir. Maka jar Nabi, amun ada kita nih ada hajat, baik hajat lawan Allah atau hajat lawan manusia, maka jasir ambil air wudu, baguskan wudunya dan sembahyang 2 rakaat. Kan memang sunnah Nabi. Nah, itu adalah. Jadi ada kita nih hajat. Nah, baik kita nih hajat, ada kehendak, ada hajat, ada tuntutan baik lawan Allah taala ataupun lawan manusia, maka kita disuruh sembahyang hajat. Nah, cerita. Karena baik kena apa yang kita hajatakan tadi perkara dunia ataupun perkara akhirat. Nah, bagus kita. Nah, jadi ada dunia yang kita kehendaki, ada hajat kita nih, ada juga perkara akhirat, maka bagus kita sembahyang hajat.
Karena bahwasanya di ketika kita sembahyang hajat berarti kita seseorang hamba nang memang gawiannya adalah si hamba itu minta kepada Allah. Nah, makanya sama lawan jua berdoa. Hingga ketika seseorang berdoa, ketika seseorang sholat hajat mengutarakan hajatnya digawinya sembahyang hajat, maka itu adalah salah satu bukti kita ini seorang hamba nang minta lawan Allah nang maha kuasa. Nah lalu ada namanya cara kita minta lawan Allah, ada ritual kita minta lawan Allah, yaitu dengan kita mengerjakan sembahyang hajat. Itu cara kita. Kayak berdoa sama juga tuh, itu cara kita meminta lawan Allah sama tuh. Jadi ada caranya. Ya lah, ini ada kaifiat-kaifiatnya, ada ritual-ritualnya. Kita ini hendak berpinta-pinta lawan Allah, bisa dengan doa, dengan adab-adabnya, bisa lawan sembahyang hajat deh. Nah, gitulah, ada ritualnya. Nah, itu memang makam kita. Itu memang cara kita lawan Allah, berdoa kita. Ingin bapadah lawan Allah ini, ulun hendak ini ya Allah, hai ulun ada hendak ini, ada hajat ini. Itu memang cara kita. Itu memang makam kita. Nah lain halnya kayaknya inggih macam kayak contoh Nabi Ibrahim. Nah Nabi Ibrahim itu pernah di ketika beliau hendak dibakar Raja Namrud. Nah ketika hendak dibakar Raja Namrud, malaikat Jibril bertawar lawan Nabi Ibrahim. Wahai Nabiullah Ibrahim, apa hajat ikam lawan Allah? Apa pinta ikam lawan Allah wahai Nabi Ibrahim? Nah ini pak dibakar orang sudah nih, sudah siap dibakar orang. Apa minta ikam nah? Jaka bahasa kita itu inta salamatakanna, inta pajahakanna, inta apa amneh. Jar Nabi Ibrahim kan ada aku pinta. Tuhan tahu aja. Nah, ini makamnya lain. Lah ini kada ada lagi nang istilah minta lawan Allah, kada ada lagi bahasanya berdoa lawan Allah. Kenapa garang? Ujar Nabi Ibrahim, Tuhan tahu aja. Nah ini makamnya Nabi. Ini makamnya Rasul. Contohnya Nabi Ibrahim. Kawalah kita turuti, kada kawa. Lah lain makamnya, lain kelasnya. Inggi hendak juga kadang-kadang nang demikian. Aku jarang kada berusahaan lagi. Misal dah, aku kada hendak syariat lagi. Biar aja misalnya masalah rajaki itu urusan Allah. Misal hendak makam macam itu. Nah inggi bisa juga macam itu. Cuma amun bujur. Ada ini kada bujur, bukti kada bujurnya napa? Dalam keadaan kisah tawakal tadi, cuma masih aja lagi mengharap mudahan diberi orang aku nih. Nah misal mudahan ada yang memberi aku makanan, aku ini kada berusaha apa. Ingin mudahan ada yang marasan aku, berarti itu kada bujur lagi makamnya. Kenapa masih mengharap juga lagi lawan pemberian orang? Itu kada bujur berarti. Ya makanya lain makamnya. Ingin apalagi baisian keluarga, baisian anak bini. Ialah ingin besian keluarga di rumah nang wajib kita nafkahi, maulah misalnya kada berusahaan lagi, nah kada bersyariat lagi kada mau. Nah ingin lain tadi makamnya sudah mulai di zaman Rasulullah juga. Ada ngarannya sahabat itu ngarannya Ahlul Tajarrid. Lah ingin ada ngarannya Ahlul Kasbi. Ada sahabat itu nang semata-mata beribadah, memang makamnya beribadah aja gawian. Ada kayaknya sahabat itu makamnya berusaha, memang kayak itu makamnya lain-lain. Jadi kita ini jangan tuturutan. Inggi mendengar kisah Nabi Ibrahim, mendengar kisah wali-wali nang kada ada minta apa-apa lagi, nang kada berusahaan lagi, naik ke gunung kainala inggi segala-gala binatang lah basarah diri han kada berusahaan lagi jah. Misal toh sekali membuka lemari hibak lawan duit, misal toh hendak dia macam itu lain makamnya. Nah jadi itulah inggi
Itu bahasa kitanya itu sudah hasilnya daripada ibadah nang nya gawe. Nah ada kita bang kada kawa bukti kada kawa tadi mengaluh. Inggi umalah nang kaini ibadah aja. Kada bosa kaini ada juga kah pemakanhan mengaluh berarti. Inggi misalnya apalagi wisen keluarga kelaparan awar bawa ibadah aja lain pulang. Nah, lagi jadi ada caranya. Nah, ada kedudukannya. Nah, kembali. Adapun kita disuruh kita ini ketika ada hajat minta lawan Allah. Bepadah lawan Allah. Nah, apa hajat tadi di antara ritualnya kita berdoa. Ada ritualnya apalagi salat hajat. Nah, macam itu. Baik perkara dunia ataupun perkara akhirat tadi. Nah, dahulu ya leh. Di sekumpul itu amalannya ada just sembahyang hajat bermagrib. Nah, itulah nggih dahulu. Lagi zaman guru. Lalu napa ditakuni orang? Kenapa jadi sembahyang hajat terus? Ada hajat terus lah. Jawabannya sederhana. Kenapa jadi sembahyang hajat diamalkan? Pertama, agan seorang ada hajat. Yang kedua, memintakan doa sagan hajat beratan orang muslim. Jadi kada seorang hajat yang dimintakan. Bahkan apa orang-orang Islam, orang-orang beriman berataan dimintakan juga. Nah makanya diulah amalan. Kadang sarana harang hendak umrah hajat hanya sembahyang hajat ada. Kadang hanya di rumah hajat hanya sembahyang hajat ada. Bahkan diamalkan misalnya tiap malam kah, misal setiap minggu kah, misal kada ada istilah nang hajat nang tertentu. Kenapa tadi? Pertama, agar seorang pun ada hajat. Yang kedua, napa mendoakan orang Islam berataan dan kabul hajat juga. Nah macam itu. Nah, lagi makanya diulah amalan. Nggih, kadang istilah tadi hendak ada tertentu aja kada, bahkan diulah amalan. Kenapa diulah amalan? Ya tadi alasannya bukan hanya seorang yang bahajat, bahkan orang-orang muslim pun bahajat juga kita doakan berarti. Nah macam itu. Nah sudah. Ini dikerjakan guys. Ini dikerjakan 2 rakaat, tidak kurang tidak lebih. Nah jadi sebenarnya hajat itu 2 rakaat. Kalau bang misalnya 4 rakaat ada 2 rakaat. Nah, soalnya misalnya 2 rakaat salam, naik pulang sembahyang hajat 2 rakaat pulang bisa aja. Nah, bisa menyita. Kalau bang misalnya harus sembahyang hajat langsung 3 rakaat, usolli sunnal hajati salah rakaatin kada ada. Nah, itu adalah kada ada. Nah, oke. Jadi ada rakaat ini aja. Cuma amun tuntung sudah misalnya hajat imam maghrib tadi. Bangun tengah malam sembahyang hajat pulang boleh lah, boleh ya. Nah, cuma tadi 2 rakaat maksudnya. Ada 3 rakaat, ada 4 rakaat ada. Waktunya kapan saja. Nah, jadi waktunya apabila terserah kita. Kada bawa waktu. Inggih kecuali waktu makruh tahrim. Nah, inggih waktu nang dibenci, waktu nang diharamakan sembahyang. Misal sesudah salat asar. Nah, jadi sembahyang hajat itu apabila aja boleh dikerjakan. Cuma kayaknya jangan sampai waktu nang diharamakan. Apabila waktu nang kada boleh sembahyang sunat, imbah subuh, lah imbah asar itu contoh. Nah, jadi jangan sembahyang hajat imbah asar. Jangan sembahyang hajat imbah subuh. Jangan. Nah, inggih kana napa bisa jadi hukumnya haram tadi. Inggih yang jar kita semalam walaupun sifatnya bagus, sembahyang itu bagus. Cuma di ketika salah meletakkan waktunya bisa jadi kada bagus. Nah, itulah. Inginnya apa aja bagus sebenarnya, cuma tergantung kita mah andaknya. Inggih. Banyak nyala inggih kayak puasa, baguslah puasa, bagus. Cuma jangan hari raya. Aneh oleh hari raya puasa haram hukumnya. Inggih, apa lagi? Inggih. Membaca Al-Qur'an bagus. Cuma jangan di dalam WC. Kan bagus dia nih. Nah, inggih jadi harus sesuai
aturan. Nah, sesuai aturan. Jangan karena asal bagus saja. Bojol, siapa nang ada bagus. Taruh itu Quran misalnya cuma dalam misi bang, ada bagus. Hingga salawat itu bagus benar doang bagus. Taruh salawat nih, cuma misalnya kada sembahyangan bagus lah. Aur maulitan aja. Ya lah inggi misalnya mulai beisukan undangan maulidan bajuhur kada sampai asar pulang baguslah. Nah kada bagus pulang. Nah kenapa tadi kada bagus misalnya karena meninggalkan sembahyang macam itu. Jadi sesuai kan. Nah inggi. Kayak bersedekah banyak benar bersedekah. Inggi kemana-mana bersedekah. Cuma hutang kada dibayari. Ya juta kan hutang itu wajib, bersedekah itu hukumnya sunat lain. Makanya aku bersedekah nah sedikit cuma bayari hutang juga. Nah kayak itu kan kenapa garang karena bersedekah mudah menarik yang banyak kan itu niatnya ini kan hutang ada dibayari. Nah coba bersedekah rajinan. Nah itu jangan. Jadi hati-hati itu jadi gawian kebaikan harus sesuai aturan. Ini banyak kok ini kan sesuai aturan. Yalah ini tadi orang beribadah aja berusaha kada. Kenapa jadi salahnya tuh mengharap pemberian orang. Itu salahnya. Mengharap pemberian orang, berusaha kada cuman apa mencari supaya apa orang maras. Nah jangan. Ya baik berusaha. Inggih ada ujar guru kami bahari nasihat guru Sya'rani Arif Kampung Malayu. Guru Sya'rani Arif Kampung Malayu yang baku bari Kampung Malayu itu menasihat ujar sidin lamunnya beribadah baik mana misalnya apa mengajarnya kah apanya kaja sidin lamun hendak maunting pemberian orang baik di sini berusaha menabas ya sih baik berusaha menabas artinya apa garang jangan sampai tadi kembali kisah nih dah misalnya berusaha cuma pemberian orang salah berarti nah inggih lah salah berarti nah inggih lain misalnya tadi nama makamnya dasar kada berusaha dan kada mengharap orang juga nah itu pasal di orang nah yalah ini. Nah sudah. Jadi kita baguskan ibadah sesuai aturannya. Sembahyang sunat hajat karena sembahyang hajat ini tidak termasuk sembahyang nang zu sababin. Kan ada ngarannya sembahyang itu nang zu sababin nang mempunyai sabab. Inggih digawi sembahyang sunatnya karena ada sesuatu. Sembahyang tahiyatul masjid karena masuk masjid. Sembahyang sunat wudu karena sesudah wudu. Sembahyang safar karena hendak berangkat musafir. Kan itu ada sabab. Nah, amun ada sabab kada begaduh. Musafir imbah subuh semua sunatnya. Masuk masjid imbah asar semua sunatnya kada apa-apa. Karena ada sabab. Nah, amun kada ada sabab bang kayak sembahyang hajat, sembahyang tasbih itu ada sababnya itu. Nah, itu kada boleh waktu tahrim. Nah, lah inggih. Itu sembahyang sunat lah. Amun sembahyang wajib juga itu kada apa-apa juga. Imbah asar, ibarat mangqadha tah. Lah inggih imbah subuh ka mangqadha sembahyang wajib ada jadi masalah. Ini pembahasannya nang kada boleh sembahyang sunat nang kada ada sababnya. Contoh sembahyang hajat. Nah inggih. Nah maka jangan salat hajat sesudah asar. Karena ia sebenarnya salat mutlak. Nah, karena sabujurannya sembahyang hajat itu adalah sembahyang salat mutlak juga. Kada ada basabab. Seperti salat hadiah juga adanya. Sama sembahyang hadiah kan akan datang. Nah, inggih sembahyang hadiah ialah inggih jangan juga imbah asar, jangan juga imbah subuh. Nah, lalu napa di sini namunnya jangan imbah asar imbah subuh sebaiknya dikerjakan sesudah salat maghrib atau malam hari. Jadi nang bagus tuh napa sembahyang maghrib di sini bagus tuh. Asal maghrib isya. Nah, yalah inggih. Atau sembahyang di malam hari. Nah, ini memang macam itulah. Waktu malam itu lebih afdal daripada siang. Ibadah dah. Jadi beribadah itu mana bagusnya malam lawan siang bagus malam. Inggih. Kenapa tadi bagus malam? Karena banyak di malam hari itu orang-orang yang beribadah, walhal banyak juga orang yang taguringan. Nah di situ bagusnya.
Le orang pada-padanya guring. Orang pada-padanya lupa lawan Allah. Seorang beribadah jaka ibarat HP itu apa? Jaka ibarat orang batalipunan itu waktu malam itu jaringan kuat. Inggi batalipunan kada terganggu. Kenapa garang? Karena kada banyak orang mengikuti HP. Nah, itu. Lain misalnya nang kayak waktu sibuk nih kadang-kadang gangguan. Kenapa jadi gangguan? Kebanyakan orang nang main HP, kebanyakan orang nang bangunan. Nah jadi kita bagus, ibaratnya lawan Allah Ta'ala berduaan saja. Apabila tadi ketika pada waktu malam hari, makanya ibadah lebih afdal malam daripada siang. Coba kayak itu bang sudah. Malam ini nambah ibadah, gawiannya bagus, afdal, cuma ngalih. Bagi nafsu lah ngalih bagi nafsu, jadi wajar aja inggi tiap-tiap nang ngalih, tiap-tiap nang kada nyaman manggawi memang gana-gana pahalanya, itu wajar, itu biasa sudah inggi napa nang as-sawab biqadri ta'ab. Nah, balasan dari Allah inggi pahala nang datang dari Allah itu sekadar ngalih sulitnya digawi. Nah, makin ngalih digawi makin banyak pahalanya. Kayak sembahyang subuh, kenapa jadi makin ngalih? Kenapa jadi makin banyak pahala sembahyang subuh daripada sembahyang lain? Karena ngalih digawi. Eleh ingin sampai pahalanya mun kau berjamaah nang kaya beribadah setengah malaman. Nah demikian dia sembahyang malam kenapa lebih afdal daripada siang? Karena ngalih manggawi. Nah inggih. Nah jadi kembali. Jadi yang paling bagus ya sidin kawa ibadah maghrib atau pada waktu malam nagianya. Nah inggih. Memang jarang Jepang siang leh. Nah inggih maghrib rajin digawi aleh, inggih malam digawi aleh. Dan hendaklah nah inggih. Dan bagus saja juga hendak saurangan, anak berjamaah lah. Nah inggih bagus saja tah. Nah inggih. Dan hendaklah iqamat dengan bertawasul sebelum salat hajat. Nah, ada iqamatnya. Nah, yang mana itu isinya tawasul. Nah, Assalamualaikum ya rijalul ghaib. Assalamualaikum ya arwahal muqaddasiyah. Aghisuna bi quwwatillah wansuruna bi nasratillah wanzuruna bi nadratillah. Ya Ghaus, Ya Umana, Ya Atqiya, Ya Raqaba, Ya Nujaba, Ya Awtad, Ya Abdal, Ya Kutub. Aghisuna bihormati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Nah itu nang dilapaskan, nang diikamatakan ketika hendak sembahyang hajat yang isinya tawasul. Tawasul itu kita minta lawan Allah dengan berkah kemuliaan orang-orang ini. Nah, ini berkat napa rijal gaib, berkat roh-roh yang ada di atas langit. Nah, ini napa macam-macam kita bertawasul. Memang disuruh kita, memang disuruh kita kayak itu. Nah, kita ada ngarannya tawasul. Lah, ini ang tawassalna ilaika bil habib. Bertawasul Nabi dah. Nah, ini memang disuruh kayak itu kita. Ini seakan-akan kita bertawasul itu kita ziarah-ziarah rajin atau kita dalam berdoa kah ya Allah mudah-mudahan dengan berkah si wali, dengan berkah karamah si wali, dengan berkah ilmu si wali, dengan berkah ibadah si wali, nah, ya Allah kabulkan permintaan ulang. Nah macam itu. Nah inggih. Jadi pemahaman tawasul itu kita minta lawan Allah inggih supaya lakas kabul. Itu sebenarnya. Kenapa jadi minta lawan Allah jadi bertawasul? Karena mun kita minta samata-mata dari kita ini banyak dosa, kita ini kada bagus gawian, lambat kabul. Inggi pamakan kadang-kadang nang bagus, nang halal, kadang-kadang nang haram juga. Maka semalam sudah di antara syarat doa itu kabul makanannya halal. Inggi di antara syarat doa kabul apa hati harus ridha dan sebagainya. Nah lalu kita ini ketika minta lawan Allah banyak kekurangan.
lalu disuruh bertawassul. Nah, itu. Nah, dengan tawasul tadi kita minta berkah tuan si wali, berkah ilmu si wali, berkah ibadah si wali. Lalu apa? Lalu bagus doa kita jadinya. Nah, inggih, jika ibarat tuh proposal tuh tanda tangannya banyak. Ini proposal hendak misalnya minta sesuatu ke perusahaan, cuma amunnya tanda tangan seorang aja, hanya tingkah sapamnya inggih sudah ditolak. Kenapa garang? Karena dilihat kesam tanda tangannya pribadi. Inggih ain atas nama seorang. Kayak itu aja, wah ini kada kuat ini. Lalu ditambahi tanda tangan tertanda, yalah inggih RT, tertanda camat, tertanda bupati, hapulang misalnya kawat. Ini gasak orang. Yalah inggih tambus terus proposal. Nah itu contoh diartiakan tawasul. Itulah. Nah jadi kita nih lah ini jadi bagus bertawassul itu bagus. Kenapa tadi? Karena kita merasa kita ini hina, kita merasa banyak dosa dan kita merasa doa kita tidak akan pernah sampai karena buruk tadi kita. Lalu napa? Kita barengi dengan orang-orang wali tadi, kita barengi dengan orang-orang salih tadi. Lalu napa? Menjadi bagus jadinya. Nah macam itu. Itu ngarti tawassul. Nah. Bisa tawassul lah inggih misalnya di hati apa ya, makanya kita rajin nang hendak Fatihah ila hadrat Rasulillah. Jadi itu tawassul Nabi tah kena jeung sahabat pulang nah di masyayikhina guru-guru pulang nih apalagi disambat kena guru-gurunya masyaallah. Nah itu tawassul ngarannya. Nah inggih tawassul. Nah iya tawassul. Itu kan masalah badur pokoknya biasa kita hendak apa kan kita rajin hendak berdoa pasti bertawassul. Iya nang Al-Fatihah ila hadrat Rasulillah. Itu tawassul sebenarnya. Nah, ini cuma kita baca Fatihah nah itu. Nah sama tah. Nah, ini jadi biasakanlah itu. Nah, jadi bagus tawassul tadi. Karena apa tadi tawassul itu kita minta lawan Allah dengan berkah yang kita sambati tadi. Nah, inggih cepat kabulnya jadinya yalah karena apa? Karena kita bamudal inggih napa orang-orang nang hibat tadi. Nah inggih nanyata Rasulullah yang ditinggal ya Allah inggih paguruan yang ditinggal tah. Nah inggih. Nah sudah jadi kembali ke itu juga sembahyang hajat ada tawassulnya juga sama tah. Adapun lapas niatnya usolli sunnatal hajati raka'ataini lillahi ta'ala amun berjamaah makmuman lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyang sunat hajat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Menyebut jamaah aku sembahyang sunat hajat 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Ayatnya pada rakaat pertama ayatul kursi atau suratul kafirun 11 kali. Pilih aja biar. Keduanya bang yang bagus ya keduanya. Lah ingat ayat kursi, ayat anu sapangarnya surah pertama di rakaat pertama ayat kursi. Atau misalnya asaka dikitan ya surah Al-Kafirun 11 kali. Nah, lah inggih bisa terserah aja. Inggih. Bacaan waktu sujud terakhir. Nah inggih. Allahu ya wadud. Nah inggih. Nah di sini. Inggih. Nah, jadi apa kembali? Jadi kena di sini ayat pertama nah ayat apa enggak ada ayat pertama pada rakaat pertama. Nah, inggih kena ada karena sesambungannya di sini kada disambat lah. Karena rakaat keduanya yaitu apa? Amanar. Kalaunya ayat kursi rakaat pertama, berarti rakaat keduanya amanar Rasul. Amunnya qul ya ayyuhal kafirun 11 kali ayat pertamanya qul huwallah karena ayat keduanya 11 kali. Nah, kayak itu pasangannya. Ujar. Nah ini cuma amun berjamaah kebanyakan orang baca ayat kursi lawan amanar. Nah jangan dibaca kuliah kayaknya pinta bulirit kena. Inggih kecuali amplopnya 2. Lalu napa talawas sembahyangnya napa jadi lawas cer kawan nih pada biasa aku juta 2 mau ambil. Inggih. Nah, kada lagi terserah aja cuma mun berjamaah kebanyakan orang kul apa ayat kursi lawan amanar. Amun saurangan marah hapian hendak kuliah 11 kali, kul wala 11 kali kada bataha daur. Nah, yalah yang punya di bawah nang ini daur kadang-kadang. Napa makmum imam kalawasan. Nah, inggih.
Nah sudah. Kemudian bacaan waktu sujud terakhir ya sidin. Nah ini adalah ini apa ngarannya persi nang kayak di kitab sini. Napa Allahumma ya wadud 3 kali. Nah kemudian ya dzal arsyil majid ya mubdi'u ya mu'id ya fa'alul lima yurid nas'aluka Allahumma bi qudratika allati qadarta biha ala jami' khalqi bi rahmatika nastaghithu ya ghiyasal mustaghithin aghithna nah, sebut hajatnya di dalam hati. Nah itu jadi hajat itu dalam hati lah. Kalaunya kada bisa bahasa Arab dalam hati aja. Amun bisa bahasa Arab silahkan apa hajat kita tadi bisanya. Yalah inggih mudahan misalnya apa toko bagus, misalnya mudahan rumah berberkah. Mun bisa bahasa Arab silahkan, mun kada bisa Bang jangan diucapkan. Napa ucapkan dalam hati aja. Nah yalah inggih itu sabuting catatan lah, jangan kena ya Allah mudahan rumah ulun ni ya Allah berkah lah batal lah ya Allah mudahan ya Allah toko ulun ini banyak nang manukari itu batal amun tak ucap. Nah inggih amun dalam hati garunumi aja ada Pak. Nah yalah inggih lawan sabuting lagi seandainya bahasa Arab juga jangan juga tasambat ngaran lah misalnya yalah inggih bisa Bang bahasa Arab inggih misalnya taqdi hajatina khususan li hajati akhina udin. Nah jangan lah batal. Jadi jangan sambat ngarannya tah. Waktu sembahyang tadi, waktu sujud tadi jangan sambat ngaran tadi. Inggih misalnya hajat akhina dalam hati aja. Nah itu inggih sabuting jual bangtena ngaran tuh ada bapak lah. Nah jangan. Nah sudah ini persi di sinilah. Nah ini ada kita lagi persi yang lain apa nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sujud terakhir yalah ini semai hajat apa 10 kali. Nah kemudian tasbihnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar 10 kali. Kemudian salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10 kali. Nah hanya kena apa hajat juga. Nah bisa juga. Nah jadi bisa. Nah jadi nang nyata ketika sujud terakhir itulah kita berpinta-pinta lawan Allah apa hajat kita lah, baik perkara dunia ataupun perkara akhirat. Nah inggih cuma yang banyak benar kita ini padahal perkara akhirat nang diminta daripada perkara dunia. Nah karena kita hajat nang akhir itu banyak. Kenapa hajat banyak? Karena kita di akhirat talawas daripada di dunia. Yalah ingin di akhirat kita perlu banyak sangu daripada di dunia. Nah ingin karena waktunya pun lawas. Ingin kalau misalnya di dunia 60 tahun di akhirat lebih daripada itu selamanya. Nah berarti kan banyak sangu aturannya, banyak hajat kita. Nah ada kita ini kadang-kadang di dunia aja nang dipinta, kada ingatan pinta nang di akhirat. Napa pinta di dunia hartalah banyak. Yalah inggih awaklah bigas. Inggih napa masalah lah tuntung hutanglah lunas. Nah itu dunia aja pada tahun pinta toh. Ada ingatan ke akhirat nang mudahan dikubur nyaman, kadang-kadang siksa. Mudahan di padang mahsyar kena apa ringan, jangan kepanasan. Mudahan ditimbangan kena barat, timbangan kebaikan. Mudah-mudahan titian mustaqim nyaman lalunya. Mudahan dapat surga kalau masuk api neraka. Itu aturannya dipinta. Cuma kadang-kadang tadi kembalilah. Makanya inggih kalau orang masih hidup inggih di dunia ini dunia nyata ya, yaitu di dunia itu dianggapnya nang di dunia itu inilah dunia nyata, lalu nang sesudah di dunia itu dianggapnya kada nyata. Itu memang kayak itu sudah keadaan kita. Nah dunia nyata ya, nah kita berjalan makan guring itu dunia nyata ngarannya ujar kita waktu hidup. Inggih kenapa jadi demikian? Karena kita belum merasain ngarannya mati lah. Inggih cuma kaina ingatan apabila sudah mati berarti matian karena nang nyata itu ialah di akhirat. Di dunia nang kada nyata. Inggih kenapa disambat kada nyata di dunia? Karena matian. Nah lah inggih karena apa? Karena ditinggalkan beratan di akhirat nang salam-salamanya, lalu dianggapnya tak salah bahari aku menganggap dunia nyata. Nang nyata itu adalah negeri akhirat sekali. Nah, teh inggih. Makanya tadi apa?
Jangan sampai apa? Nah, alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Nah, jangan sampai inggih nang annasun niyam idza matu intabahu. Jangan inggih manusia itu nak kayak orang guring. Apabila sudah mati hanya bangunan itu manusia tak. Nah, arti manusia itu kebanyakan manusia. Kebanyakan manusia inggih itu kayak orang guring. Inggih kayak orang guring biar kada hajar bangun hanya rajin biar berusaha misalnya toh kayak orang guring artinya apa kada sadar apabila sudah mati hanya sadar ih lahai jakanya tahu aku bahari ibadah banyak jakanya tahu aku jakanya sadar aku bahari menuntut ilmu rajin-rajin sembahyang rajin-rajin basidakah rajin-rajin jakanya aku tahu nah jadi sudah mati kan yang sadar itu banyak ya nang inta bulikakan ya Allah ingin bulikakan aku ke dunia nak beribadah satu mat barang jakanya kawa cuma kada kawa lagi itu tuh kayaknya ada kayaknya penyesalan kayak itu memangnya penyesalan itu baru di kada ada menyesal dahulu ada guru yang menyesal dahulu aja ada kenapa jadi menyesal dahulu menarik kambing nah ingin dahulu kalau menarik kambing itu ditampuhnya lalu ngarannya menyesal badahulu jangan baru diha aku nah jadi kembali itulah manusia tadi kita banyak hajat dunia aja yang dipintaran Tuhan ini makanya kalau kita misalnya bab berdoa bab masalah doa ada doa yang bagus benar inggih leh ada doa juga nang kada bagus ya leh inggih ada juga ada doa nang kada bagus benar ada juga doa nang bagus napa doa minta akhirat inggih doa nang kada bagus napa doa minta dunia wara inggih ya Allah mudahan aku sugih tinggal situ aja inggih kada ada jaka bahasa kita ya Allah mudahan ulun sugih kawajua kana mun badit mun hendak bamulitan bulan Maulid misal kawajua ulun ni hendak bakurban raya kurban kawajua ulun ni hendak bari makani urang kaina inggih kan itu tambahan daripada minta dunia itu bagus ini nang semata-mata minta dunia Allah mudahan ulun ni kada bepenyakitan lagi nah tinggal situ aja kada ada supaya nyaman beribadah kada ada ya Allah mudahan ulun nukar kawan kendaraan nah tinggal situ aja kada ditambahinya nyaman ulun kan ke majelis kena membawa kawan kena sopan juga ulun ini misalnya napa bajalan taros lapah juga minta lah Tuhan ya Allah mudahan membisikan kendaraan supaya nyaman ke majelis inggih supaya ulun nyaman membantu kawan yang ada nompatan juga inggih kada kawangpatan taros misalnya tah nah inggih mudahan kawan baurang pulang kan itu berdoa juga kita minta dunia cuma segan akhirat itu bagus nang kada bagus minta dunia wara kan banyak kita aja kita ya Allah mudahan lancar usahaku tinggal situ aja ya Allah mudahan tokoku nih apa ditukari orang ya Allah ingin mudahan payu tinggal situ aja yang tambahi mulang tambahi supaya jangan doa itu kategorinya kada bagus kenapa jadi kada bagus minta cuma dunia inggih karena ada pula nang lebih kada bagus lagi napa minta gawian maksiat dosa kan permintaan itu sama tadi ya Allah bukan ya Allah inggih mudahan orang rumah nih guringan malam ini mencuntan berarti inggih mudahan nang ka masjid ini misalnya hanyar-hanyar sandal nyaman aku beli ku sandal hanyar misalnya tah ya lah inggih itu mencuntan juga ngarannya ya lah inggih itu doa juga ngarannya sebenarnya permintaan juga cuma kada bagus benar nah inggih nah jadi kembali nah jadi kita perbanyaklah minta juga akhirat lah nah inggih mintai akhirat inggih jangan dunia aja karena apa tadi karena akhirat tuh kita lebih mahajatakan nah inggih lebih daripada perkara dunia nah inggih teman tadi napa banyak orang tertipu banyak orang kada sadar mudahan kita jangan nanti masuk di situ inggih insyaallah lah kita ni menuntut ilmu kawa hadir inggih majelis kebaikan kawa bakumpul inggih sembahyang tajaga aja kalau ku karena ingat inggih ingat mati makanya sembahyang inggih ingat akhirat makanya menuntut ilmu jadi mudah tambah sama ingat kita ni mudahan jangan diubah Tuhan nah inggih sampai kamati kita beribadah sampai kamati menuntut ilmu itu aja gawian lah inggih jaka ibarat
Nang ujar guru nang ngaran sugih, ya siapa yang udah sugih siapa? Ada hendak sugih berada. Cuma nang ngaran sugih itu kawa makan minum, kawa berpakaian, kawa menuntut ilmu, kawa beribadah. Itu sugih bujur tak? Itu sugih bujur. Leh, enggak. Jadi amun nang 3 macam beribadah kawa, menuntut ilmu kawa, makan minum pakaian ada, itu sugih dah. Itu sugih bujur. Amunnya makan pakaian banyak kawa, cuma kada sampai untuk ilmu, itu kada sugih. Kada sugih. Nah, enggak. Sebanyak apapun hartanya, cuma kada beribadah, kada sugih. Nah, jadi itu ngaran sugih itu makan pakaian ada, dimakan cukup tah, lagi banyak kawa pulang untuk ilmu kau beribadah, wah sugih benar dah. Nah itu nang sabujurannya. Nah lah kada lupa lawan akhirat, kada tertipu. Nah inggih. Nah sudah lah jadi hajat kita baik hajat dunia maupun hajat akhirat tadi. Nah kita jaga, nah kita pinta lawan Allah tadi dengan salah satu ritualnya, salah satu caranya yaitu dengan kita sembahyang sunat hajat tadi. Bagus saja jangan menghadang ada hajat. Enggi aku jarang punya bola rumah sembahyang hajat berarti sekali seumur aja. Jangannya rumah sama kaliannya boleh. Enggi aku mentolak umrah aja hanya sembahyang hajat. Nah enggi berapa kali setahun aku umrah misal tah. Nah jadi diulah amalan aja, amalan yala imam maghrib apa amnya digawe nih yala enggi salat maghrib isya tuh malaran waktunya sejam. Nah yala enggi lalu digawe sembahyang hajat di antaranya. Nah enggi aku aja sekali ada hajat biar didoakan orang barang. Ingin sekali ada hajat padahal hajat pada ya cuma nanti kembali lah. Nah enggi paling kada kita mendoakan orang. Nah enggi. Nah sudah doa salat hajat bisa la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin nas'aluka mujibati rahmatika wa 'azza maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ismin la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la hajatan illa hiya lak ridan illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Namun hafal bagus babuku mun kada hafal pang membaca juga kada bisa aja doa apa kah? Nah yalah inggih doa nang tadi pulang kah Rabbana atina bisa juga. Nah yang penting digawi. Nah inggih. Kemudian yang keempat salat hadiah. Nah mudahan kau mengamalkan barataan Allah diberi taufik hidayah kita diberi ilmu yang manfaat dan mudah-mudahan kau mengamalkan dan diistiqamahkan dalam mengamalkannya dan mudah-mudahan kita barataan diberi Allah keikhlasan dalam beramal bersih hati kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup beriman sempurna mati membawa iman husnul khatimah masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin. Allah